Kipa ume, damna hinkho phat pha ipeu, Hatchungnung Pathen thangvahna kahin pen. Chule tuni hi comment kahin sim lhon ding ahi, kati na lhon chu. Tua hi comment kahin sim lhon ding ahin. Thudoh ho chu neokhat kaga ve dai le, ahah thei lheh e. Hijongle, donbut thei khamkham in, hin donbut lhon ing kating. Kakoma hung tou thu hin, kahin doh thei um jongle, hin dong ing kating. Nahon jong comment a nadoh u um am ti ho, hin sim ing kating. Achai geiya eivetpi dingin, kahin tem uvin, comment amasapen ana lau hite. Hiche chu, Kimmanlun Zo akitin, aman eidoh hi, ahah tuh thim e. U Thangcha, kin kahin doh nom chu, tehpi le mounu kikah a hi, ikinah teng ipi bola pha ham? Tulai a dinga chu, hatah a ipi ham, ache mama khat. Mounu le tehpi kinah ti hi, hi dingin aum. Nute ho toh phat kaman phat le kasei ji chu, Pathen in mounu ahil nom jeh in Bible a Ruth kiti ahi na. Naomi chu atehpi jep hijongle Bible a min putsah chu Ruth kitin. Bible a Ruth thusim imu diu ahin, Ruth le Naomi thusim. Chua kona ihetdoh theiu chu tehpi le mounu hi akinah teng chule, aneo chu sang ding akichu lou a. Kei hi aneo kahi ti chu tehpi mounu kah a chu mounu in ageldoh jep vaivei lou le chun kinahna chu um um ding ahi a chu anem khi dinga lom, akinah lhon teng chule mounu chu ama chu nem khi tei ngai hi e, apet tah dinmun a chu na, kinahna dinmun a chu atehpi in alung nachim a asei ding ham, ahilou le avoh ding ham ti khat a chu um jongle, mounu chun thohhat tah a ithoh diu ahi. Hichu hintin, pasal in aji iti pho a, mou chu iti a um le pha am, chule tehpi chu iti a um le pha am ti in seipeh o ti. Hiche numei le pasal, ipi ti sei ding ham, kinah hile chun khoh lou ahin, numei le numei hung kinah ahi phat na chu, hiche mun a hi pasal in isei thei ahile chun, ijinu chu pho ding hintin, inu hin pho kiti chu hithei lou ahi na. Hia chu pasal chun ajinu chu akipho thip ngai ahi. Hiche chu pasal in pan alah ding dol ahin, chule mounu le tehpi kah a hi, tehpi chu iti um le pha ham, mounu chu iti um le pha ham ti ho hi, hiche ho hi thudoh anei chu ahin. Chua isei nom u chu, mi hi kathemmo tai ti masa hi kipah thei ahi na. Hichun, kei kadihna bon e tia, ipi ham, iti sei dam, ithem thu chu sei ding hilou ahin. Kei kahi chu amo ti khat chu, amo ding kichu angai e, adih ding kichu nahi louva. Chule nangho insung hi nakitoh sel uvin, lungnop aum e, nangho tobanga insung nom sem hi akivang tai, atin. Thil hi ipi ham, koi chu, koi khokel ham ichom um dam. Apasal jong chu kiphalou maithei, pasal jong ichom lou, numei jong ichom lou. Nangho tobang bang chu kahiu ahi keiho jong na. Kimi jong mou ahin, kanu jong tehpi ahin, kei jong chu upa kahin, kapa jong chu apupa u ahin, eiho, nangho insung, keiho insung, abon a thakhat ahi. Ahivanga chu, ajeh a kasei banga chu, anem chu sang ding kichuna chu. Na, kei kahi chu atehpi kahi a, kei jong kadom ding ahi a, kamounu chu. Aman chu chu asei thei lah talou jongle mounun jong, kei amou kahi chu me, tina, ahilou le, ipi ham pasal ei jong chun, thip lhon in ti sanga, Kimi thip tong o, natehpi hi chu me, iti thei chu. Hichu inu jong lunglhai ahi na. Hiche chu neokhat ama chu eisot jep tauvin tun Lulun Haokip a lau hite. Phalbi jan nalungtup. Ni em banga kitinu sangsang in tua nu hi puri pura in dei a um joi. Bazar a mi ajuh ji lai a chu kana thim vet vet jing ahi e. Koi nungah melhoi tahtah chu ima di ahipu, ati. Kipa ume. Ahi na, ken jong kadei tah, kakipuina thusim jong kasei jin na, kava va le. Ta chu ken jong kadei tah, kalungset tah, kangai tah, kakipui ahin, kakipah in, nangin jong nei deipi chu na, kei jong kakipah e. Ahi mongin, ama ana hoi jo jeh a hi Pathen in, amasanu nalungtup alen e ti ho chong chu kei dinga ana phatsah lou. Ama dinga hi, aina hoi hoi dan chu. Na, kei jong kakipah e, na. Ahi e, puri pura Hoi hi, bazar a me jong an joh vat ding tan na hung vet kit ji thei u hi. Bazar a me an joh pa na hung vet kit. Abana hi, Thithem Chongloi, new subscriber, u teni, kei channel jong hin subscribe nin bolpeh lhon u na. Thithem Chongloi hi nge. Kipa um e, subscriber jong hi i kibe jing uvin. Nang jal in jong kipa thu kan sei e. Chule, James Guite, ka favorite singer, na lungtup alen e, ti la hi, ei la kha behseh e. Chennai na chen nau hi, kana ve peh in, kan kipapi le e, nang le na loinu, Pathen in ji hoitah, numei hoitah na pen ahi in ka gel e, na peh ahi in ka gel e. Pathen in na umpi ol, na panpi, na pui jing tahen na. Ka kipah in kei jong, Pathen lungsetna jal in, Pathen in ji mel hoitah eipen, chule, kei jong ka ngailu in, aman jong ei ngailu in, ka kipah e, chun asei chu ti, na lungtup alen e, ti hi, ipi ham, nan ngainom thu nasei in, chule Chennai ka che in jui thu nasei in, hichea hin, ka seibe nom chu, ka che lang hin, ka ti chu na, ka che lang thu ka sei a chu, ka che lang hin, na lungtup alen e ho alhauvin, ahsi kibom ti ho alhauvin, ahi chu ei la kithunei louna, amasanga amahon alhau ka ngai uvin, amaho jong chun, angainom dan dan u chu, ei chu cha sei uvin, i kah lou diu ahi tin ka ngailung kei uvin na. Ka penthah jou a pat na, phatah a, woofer a, gari sunga, lungna chang tah a ka ngaina jong hi mai thei in tin, tu chung ka khol jin na chu. Aban le, ka lungsung tongkha, ipi ham, khat chu ipi ham, ka hung kile lang in, Benny Khongsai in, ipi tai, Vangkhojol na, nunlui ngailou, koima umlou, Senneo ngailou, koima umlou, ti ham na. Hiche la sah chu, ka lung chu aset chu na, ipi ti kisei dia, nunlui ngailou umlou, ati laitah chun, ipi ham achesa phat na, tina hi chu nunlui kiti chu na. Achesa phat na, Benny Khongsai, Pu Benny Khongsai toh, Mizoram a Lalte Award ka galah hon a, ka kinou dan hon, ka nui hon, ka neh khom, ka don khom lhon ho chu ka geldoh le, nunlui ngailou koima umlou e ati chu. Ka nuhgui bing jing na, ama le leikha suh ta ding, a o chu hing jing. Kei ka gel, ka jinu komang ka sei chu, keiho loipi hi aboi tam e. Hung kithi jong le, ei le i o la thi lou ding na. Ka pu le min a ha do kei le hi ngailu ho hin ka ti. Benny Khongsai jong chu athi tah vang a chu. Chuchu ka gel in, ka lamjotna chun, nasatah in kan punai na, nunlui ngailou umlou ti chu, ka nunlui a, ka kivopna hon ka geldoh e ti chu kan sei hi. Hatkipgen, apha e, gamdang na gah phah hon, Pathen lungset a, Kukiland na hung lhun thei kit lhon jeh in, ati. Hinge, ka kipah e na, Pathen in eimapui hon in, dam in ka hung lhung hon in, ka kipah e keini jong, ka kipah lhon e chule, ka koma Kimi jong hi, thipbeh a tou e ti hi uvin lang jong phat le kan pausah ding, doh ding jong, hung um ding hin na, comment a jong hi. Pu Thangcha, 100K lhingvah dite, nangho sang in ka ngah lel in, ka thanom vale, lhing loi loi le ka ti vale, guys. 100K lhinsah loi ute, ngah lel a um val te, ati. 100K lhing ding hi atahbeh na, chapang ho khon asei jiu chu. 100K lhing doh le papa, 100K lhing dei te, lhing dei te. Ipi ham khat kimu dan chu, 100K lhin na na. Nei ti jong e amin. Keiho jong ka ngah lel u, nang jong insung khat hina a na, nan ngah lel ka kipah in, insung khat ti chu phung khat chang khat tina ka sei pon na, ama jong hi, Pu Thangcha 100K ti hi Salomi Hangsing ahi na. 100K lhin ding hi iti na gel am? Ipi kibol le phan tam 100K lhin phat le? Na sei thei dem? Keima. 100K lhin phat le. Khatvei chang mukbang kibol kha lou ka cha. Henang cha koma hi, khatvei vei mukbang bolsah vo kati le, nom lou hin. Keiho hi, keiho nu cha hi, 100K lhin phat le hin. Mukbang ham khat hin bol tete ding ti hi. Apa hi jol jol a 100K lhin phat le mukbang kan bol diu hi. Hung lhinsah loi loi vin. An sei chu ijat vin, 100K hung lhin lhin le, mukbang ka bol diu e ti hin. Akhoh le 100K hung lhin le, keima tah in jong kan bol jong kihel u hi. Hichu hin, Themnu Thangeo kiti hin, kipa aume, nupa a Christa kipana thupha phungjal dinga kalson thei le, leiset na aval um tapon te, kahin kipa lhon e, kipapi lhon e, heu teni hung machal jing lhon u. Themnu Thangeo, kipa aume, keini jong hi Pathen lungsetna jal in Pathen thu a hin hitin ka kalsong jing lhon in na. Hichu hi Pathen phatna ahin, kei jong ka kipah ahi. Abana hin, Sangpu Haokip kahin kipapi lhon e, my guru, antin. My guru ati ahile chun Sangpu Haokip, my guru kakitipi hi khat le ni um in na. Hoilang pen chu hilem Sangpu Haokip kakipah e. Chuchu hintin aban le, Nehlam Kipgen, Kimi tou chu akeng aha kah ji chu, atou phat le keng kah na. Henge apha e, Nehlam Kipgen, kipa um e, keng kah hi numei dinga tou hoilou ahin, hichan gei anin pho thei jong kakipah in, kei hin mi pho ti kadei hi. Aban le, Boigen Vaiphei, he Boi, na hampha lhon e, henge Boigen Vaiphei, Boigen Vaiphei kiti hi Heumangpu hi ti chu. Apha e, kipa um e, Heubung, keini jong ka hampha lhon e. Abana hin, Thethem Khongsai, Pa Thangcha, nang tabang jipha hi kivang lheh inte, kanu Kimi hi mi vangpha tah nahi e, nang jong mi nu lolhing mong mong nahi e, nakilom mong mong lhon e, damsel lhon o, hoilai a na um lhon ham? I umna hon seipeh o. Ka umna hon hi, tutua hi Lajangphai a ka um hon hi e. Kipa um e Thethem Khongsai, aban le, T Ngamboi Haokip na. U Thangcha, apha e, ima jouse Pathen jal ahi e, itile la na gabol u chu na thenso diu ham, chule na thenso ding teng ule na gache kit ding ham? La ihin lhah doh tauvin, ive tauvin, release bol dinga che ding chu hilouvin, hilanga hin kapa in taona mangin, phatbeh taona, athum channa, achaina pa a, hiti chun thensona kan nei uvin kan heng tauve. Chuchu hintin, abana, Seikho Haokip, ima jouse Pathen jal ahi e, Heu Pathen loupi hen. Boipu kipa um e, ima jouse Pathen jal ahi, nang jong na YouTube channel a khangtou lheh in keihon jong kan ve jing uve, thinglhang pilkam lou bol kiti ho chu vet nom um in, hin bol lou lou in lang chule, nangma tah in pila na poh ho, mukbang nan bol ho chu, japi lung atong khai hin bol lou lou in. Aban le, Kimboi Haokip, hot ice cream a kinui lih dih chet ahi je. Hot ice cream thu chu video jong isem tauve na. Ahi e, lulom. Ahi mong mong e, aban le. Ngamnou, Ngamnou. Big fans. Kipa um e Ngamnou. Aban le Thethem Singson. U Kimi, nangni nupa hinkho hi mi tampi nahin otchat lhon ding, mi tampi nahin otchat lhon ding katahsan in. Ken jong nupa hitabanga hinkho naman lhon hi ka otsa jah jah jing e, hung machal jing lhon o, vet nom nom na um lhon e. Kipa um e Thethem Singson, keini jong hi love song la khat in, kakivet le hoi kakisa e ti chu hilouva, lhagao la hi, kakivet lhon le hoi kakisa lhon e Pathen thu jal a, kei jong kakipah e, chuchu hintin aban le, Nenem Haokip, Thangcha, natahsan alen ji, natahsan alal ji vangin, hingjing Pathen nanei hi nahatna le nakipana pen hijing dingin katahsan e, kahin kipapi ji dan Pathen in namangcha jing jing hen. Ahi e, kei hi khankho thusut thei jong kahipon, tahsa thua vang chu hatlou lhasam tah akihin, ahinlah Pathen in avahchoi la athua eipui tengle kahat ji nai nahethem in, kahin kipapi e, na comment Nenem Haokip. Aban le, Thethem Baite, Pakai aphai phat jousen, Heu damsel a nahung lhun lhon, kipa um e, ken kahin doh nom chu ipi kit a nache lhon ham ti neiseipeh o, nachena a video nahin kap ho kaphatchompi atam, tamtah aume na. Kache lona chu video album shooting a che kahin, hichu chu mihem tohgon hijongle Pathen tohgon na noiya, alhachapu Thomas, mitheng Thomas thina mun chu Pakai pan eimusah nom hidingin katahsan e, chuchu kache lona ahi e. Aban le, Sem Hangna kiti hin kahin kipapi lhon vale, adang jong hin bol lhon u hinge, aban jong ibol jing diu ahi, abana GND nahung lhun lhon le apha e, hinge apha e, kipa um e. Paogoulen Khongsai, amen, ati, amen. Aban le, Hoijalhing Haokip, min flight ahung len got pet tijat aume ana ti jiuvin. Ken jong Mizoram gari in ithin chavei deh le flight alen tou di pet a tijatna chu kanei tahih e, nom kalesah jo e. Adina. Kimi jong aiti chu dan ahi. Flight tou khalou ho hi gari a kithing chol deh ahi chun flight a kithin pa chu hole kiti talou ahi. Ahile chu hi nan hethem e, kakipah e. Hillary Kip ati na. Marina Beach, the second longest beach in the world. Mun vei a nache u chu ka ot chan, ST Thomas Songkul jong nangni jal in kamu in ijakai kahin kipapi e. Kipa um e, ama chu Marina Beach chu second longest beach dan ahi, leiset chunga dinga. U Kimi chu, U Kimi kichat lou chu kapahcha e, kei vang kati vot jing kahi thei lou. Nangma nakichat lou pi na? Kei kakichat lou. Nom kasah joh ahi, gari chung sanga. Aban le, Hoijalhing Haokip, kan vet nom ji lhon e heu, ucha toh nakilou lhon e, na umchan ji lhon hi, jicha kiti hi best friend jong kihi ahi, apha e, mu kha lou lou na mun, gamu jong hi hinkhoa seichah di khat ahitai. Henge, kakipah e, nangin ucha toh nei kilosah lhon ahin, ipi ham, Hoijalhing na, nangin ucha toh nei kilosah lhon in, mi ipi ta kholong i umna chu. Thingkangphai ka um lai lhon in, khuchi ipi ham akhala khu. Lingsiphai. Lingsiphai kou chom ten, Pathen thusei dingin, speaker dingin ihung tem uvin. Amaho houbung lamkai ho hung ho chun, kei tho masanga hi Kimi ana tho uvin. Kimin cha ana ompi in cha ana donsah. Kei chu kahung kitho doh in tin le. Kaga chibai le, apha e, chanu phal tah nanei e, ati, kachanu ahi sao cha non. Kakipah e, chuchu e, aban le, Hillary Kip, U Thangcha tukhang lenna, tuikhang lenna natural ti taute. Hiche hoina ho kamudoh chun leiset a chomcha phat sunga Pathen thilsem ho bon hibang loupi a hoiya kamudoh le, kageldoh chu tahsan chate chenna ding vangam hoina le loupi, aloupi ding dan chu kageltoh chat le, nasatah in tahsa le lhagao kitilkhounan kanei in, hiche nangni panlahna ho a kon le ijakai vahchoi la hijongle, a ipi chu hijongle kavechim pon, Pathen in na insung hihen namalam hinkhoa phattheinan naphungvuh hon tahen, kakipah uve. Ahi e, leiset thilsem ho bon hibanga hoi le, van khopi iti hoi ding hitam. Chuchu adih e na. Kipa um e. Chule, Seikhohao Kiptai, atin. 100K hin phat u le, giveaway hin bol lhon u sir pa. Hi bol diu, hi bol diu, hi aban le, Kimi Khengjang. U Thangcha kajolnu hi nang din ji phatah ahi e ti kamudoh in kahin kipapi e, damsel lhon in najolnu Kimi Khengjang na. Kipa um e Kimi, najolnu jong hi nang tabang in apha e. Aban le, Bebem Mate hin. U Thangcha kahin kipapi lhon e, nangni hi Lamka nahung um lhon le, Pathen thilbol jat lhon, Pathen thil lhon jong hi, Pathen thilgon jong hintin, nalampi lhon akihong hong jing lhon in, nop nasah lhon mong mong lhon e, kahin kipapi mong mong e. Henge ahi e, Lamka chu Pathen in einpuilut ahin. Keima kigong gong a hung jong kahipon. Pathen in Lamka sung einpuilut hi, Lamka khomite hon jong eigel kha uvin, Pathen in ami anei nai na. Hitichun Pathen in phasah mi tampi toh kakimuto in nom kasa in, kei dingin jong lampi akihong in ati chu adih e. Abana, Lalthom Chongtung, na hot ice cream neh u chu kanuija val a, kanuhgui anat dan chu ati hi mong mong. Abana Kimboi Haokip, vetnom na um lhon in, ngaijong na um lhon e, tuchung ikipol khom u chu nom kasa e. Heo Kimboi na. Kanu lomnu. Keini jong heo nom kasa lhon in. Kachedoh nung lhon chun kahin ngai dan dan u chu. LT Boilen Khongsai Officer. Kukiland damsel a nahung lhun lhon chu kipa aum pen e U Thangcha le U Kimi, kipa aum e. Aban le Lalgou Rex atin. Kimi jong YouTube channel khat honpeh to. Nakihon dem? Masanga chu ini honpeh a video ni hetpeh hi ana. Anung ama um talou tua hi. Ipi kisei dam thu kasei thei lou lou toh. He Thangcha in ama YouTube ma in dosah jeng hi kathada kei. Kahina hilou he video a kimu jing kei. Ama he hina hi be lou vang a kei hin. Heta na um de ti nung um in chin sei in ti hoi kabolsah ji thu hin. Ama hina a, ipi ham, thil hin bol thei lou channel ji khat chun. Hin hon ding chu hahsa ve kei ding. Thangneo Khongsai in, "Heo, ipi kin a na gache hon ham, album shooting ahi ti chu sei tauvin." Ngailut Media Officer, "Ka in kipapi lheh e, Pathen in damna nape jing hon hen." Henge, amen, na kam lhum hen o. Abana, Glyn Kapulin, "Kimi chun Chennai Miss toh kilou e, Kimi chu Chennai Miss toh kilou e." Jachat nom e, kipa um e. Haolai Chapa Chenner, "Na dam jing hon hinam u?" Ka dam hon e, Pathen jal in. Aban le comment chu Yong Agun, Yong Agun, "Welcome back to Kukiland." Abana Sleepy Board Games, "Samson gari a na tou hon ha, airport cha?" Henge. Airport chan Samson a i tou hon lou pi cha. Samson gari a ka tou hon le, lampi a gari vel thum a sit phat na, ama gari a tou sese chu, aloi hon khat khat na i je uva na, ka lhun na na u he. Chuni ka genthei dan dan u chu. Lampi hah toh, ka gari u sit toh. Paothanglen Khongsai, "Kipa um e, ima jouse Pathen jal ahi bouve ahi e." Aban le Manglun Baite, "Peaceful couple, kipa um e." Aban le Ngainu Singsonthanga, Ngainu Singsonthanga. Good, good. Aban le, achaina jong ahitan, comment a dinga. Kahin don nom khat aumin, hin dong jing inge na Thangcha. Achesa a natahsa nahung dammo a chu, iti nakigel em? Zion khopi tila nasem laitah a khu ipi lunggel nanei jem, dammo nanei hi nakipa jem ahilouleh nakingaisih jem? Mihem hi kipana le kingaisihna, ahilouleh sihna le phatna ti ho hi, sihmi le anphul kiti tabanga kikhen theilou ahin. Hiche dammo a kaum lai chun thengtah seiyin, dam ding kagel lai jongle katha nomin, thi ding kagel jongle katha nomin, hoi hijongle Pathen thu thu ahi ti chun kangailhan. Ahinla Zion khopi kakhum a kasah chun, kasah lungna chimlou jeh chun, langkhat a kaleiset hinkho bei dinga kagel jongle kaplou thei kahipon. Ahilou ham jongle, Pakai koma che ding hijongleng, hitabang tah a Pathen in mi lhasam mi veise khat, o tu tabanga in sahdohsah a, la tu tabang nai ipeh a, o tu tabanga tahsa lhasam jongle hattah a sa thei a ikoi chu kipana kagel jongle kaplou thei kahipon. Lhasetna a gel dingin jong kachate neocha cha ahin, kajinu chapang cha, hitabang kadalhah ding ho kagel lai le, lhasetna jong kaplou thei kahipon, kipana jal a jong kaplou thei kahipon. Hichun Zion khopi chu kana pumpum in kahin semdoh in ahi. Hiche kagel laitah a kalunggel chu, la kahin semdoh ding kona kalunggel chu ipi ham itile, kei kahung thi ding ahitan, kahung thi teng chule kalung chunga hi la khat hung kilha ding, hiche kalasah hung kilha ding chu kasahsa ho kagel lai le hin, langkhat a sei dingin kadei behseh aumpon. Hijeh chun Pathen koma la kathum chun, hiche kalung chunga sah ding la katia kathum chun, hiche Zion khopi hi in pen, keima gel a chu kathi teng chule kaji kacha ka insung mi ho hung kap intin, hiche kipanau mitlhi chu kipana mitlhi joh ahi theina dinga Zion khopi nasatah a kangaina pa chu la kahin semdoh ahi ti hi achaina kasei nom ahin. Tuni comment isemdoh nauva, seikhel bolkhel kingaidam u hite, amavang, nasei ho chu nangho lungdei bang tahtah a kahin donbut louna jong um maithei, hiche chu kingaidam u hitin. Kimi channel hon ding nasei ho jong chu ama ahi theilou dan a hung kisei tai na. Hitabang chu ahi e, ipi hijongle tuni hin 100K subscriber hidoh ute, insung hi 100K hidoh ute, ti chu ilungtup u comment ni lama hung kisei hin. Hiteng chule, ana ngah u hitin, mukbang hi ipi ti kahin bol diu ham ti chu in seidoh tauvin, aban teng hile 100K subscriber ahung lhin jal a chu, lopna mukbang hi ipi bol diu ham, ipi sa ineh diu ham ti ho in seikhom diu 100K lhin phat le. Hilanga chun kimuto tau hite, hiche video ana ve ho jousen achung uva kipa thu kasei in, Kimi in achaina hin bol tante. Damsel a kimu tokah lai seuvin, nabonchauvin sun tin chibai le jan tin mangpha. Mangpha.